Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara ai chyeju tut nang e hpring tsup nga malit ga law. Dai ni bai jawm madat hkam la lu na matu lata da ai mungga npawt chyum ga hpe hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 1. Hpaji byeng ya gaw shadaw sanit kran nna tinang a nta hpe gap da nu ai. Mungga ga baw gaw hpaji shadaw sanit ngu ai re. Yehova Karai Kasang kaw na dawn jan ai hpaji byeng ya shaman chyeju lu la ai Shawlumon hkawhkam gaw, Yerusalem re nawku htingnu hpe woi gaw gap ai a marang e, nta htingnu langai mi hpe gaw gap ai hta kaning re shadaw rai yang grau nna ngang kang ai lam lu la ai, ngu ai hpe chye na hkawn hkrang la ai majaw, ndai chyum daw gaw, hpaji rawng ai wa shadaw sanit kran nna gaw gap da ai nta ngu nna tsun da ai hpe, Chyum ninghkring nkau mi gaw, Myihtoi Esaia laika daw kaba 11 kaji 2 kaw na, wenyi hpaji hpe tsun ai re, ngu ai ni nga ai zawn, Yaku laika daw kaba 3 kaji 17 kaw na san seng ai, simsa hkra htingrai htingrat chye ai, sumnum shingdi ai, matsan chye dum ai, kasi ningli kaja hpring ai, gale galau masu magaw n re ai, sawt ai hku hpyi hpun n chye ai lam hpe tsun ai re, nga nna mung tsun shaleng ai ni nga ma ai re. Ndai mungga gaw, Yesu a bum ntsa na shawng nnan hkaw tsun hpang ai a lu ai tara hta mung yawng lawm taw nga ai hpe mung mu mada lu nga ai. Bai nna, Chyum laika buk ting hta gumhpawn na sawk dat yu shaloi, shadaw hpan law law hpe mung mu mada lu nga ai. Ga shadawn shadaw sanit hpe tsun ga nga yang, hpun shadaw, magri shadaw, hpri shadaw, dawnghkawn shadaw, jum shadaw, sumwi shadaw, wan shadaw ngu ai lam hpe shi shara hte shi Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dan ai lam hta jai lang da ai hpe mu mada lu nga ai. Rai timung, ndai Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 1 kaw tsun da ai shadaw sanit gaw, hpaji byeng ya hte tinang a uhpung uhpawng tsawm htap ngang kang rawt jat galu kaba wa hkra, Yesu ngu ai lunghkrung hta, myu sha ni a majoi htingnu dum nta, mungdan rapdaw dum nta, buga ginra dinghku dum nta ni hpe gaw gap ai hta mung, grai ahkyak ai hku na jai lang mai nga ai ngu ai hpe chye na da mai nga ai. Myit sawn shachyaw yu mai ai lam langai mi gaw, anhte a rawt malan hkrun lam hpe hpaw ninghtan wa ai shaloi mung, nawku hpung hpe gaw de hpang wa ai shaloi mung, marai sanit hte hpang wa ai rai nga ga ai. Dai rai yang, anhte myu sha rawt malan hkrun lam gaw, shaning 70 ning maga de kahtep wa nga sai hte maren, ningbaw kaba mung marai 6 kaw wa du taw nga saga ai. Ningbaw kaba marai 7 kaw du wa ai hte gaw, anhte myu sha ni myit mada ala nga ai bandung gaw, dik tup hpring tsup mat wa na sai, ngu nna asak kaba sai gumgai dingla ni mung dai nhtoi hpe myit mada ala nga ma ai re. Dai rai yang, labau lasang a matu sha hkrang shapraw nna hpaji n rawng yang gaw yak na re. Anhte a myu sha majoi htingnu mungdan dinghku dum nta hpe gaw gap shangang shakang shagrin da lu na matu gaw, kaning re hpaji shadaw ni kran la ra nga ga ai, ngu ai hpe mung, jawm myit jahkum shatsup la rai nna, wenyi dawhpum gawk nu, myu sha majoi htingnu hpe gaw gap shangang shakang lu hkra, machyoi hpaji Madu Yesu Hkristu hte rau myit n-gun da ting let, jawm shakut shaja sa wa ga law, ngu nna shadaw sanit ngu ai mungga hte bai garan kachyan dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.